Selamat datang ngagai semua bala kita yang ambil bagi dalam sembahyang online bekal begitu. Tuhan Yesus berkat ke kita semua. Sampai kemuka ke begitu ini. Allah Ta'ala ti endang meruan, ti beri pengerindu ngau kuasa. Anak Tuhan Yesus Kristus sudah ngasuh kami berjalan ngagai serata dunia. Awaka nusi berita manah pasal ya. Tetapkah kami dalam pengawak tu, lalu sauk kami ngayan ke berita manah tu ditusi kami dalam penghidup kami oleh Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan bisi ditu sepi kita. Allah Ta'ala pada berkuasa semua hati manusia dipedak nuan, semua tidak kedekat manusia ditemu nuan. Nadai kami tak belalai ke nuan. Asuh suci peragam hati kami oleh Roh Kudus nuan. Ngambil kami tahu rindu ke nuan. Ngau penghabis hati kami. Lalu ngemesai ke nama nuan ti kudus. Oleh Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Mulia Allah Ta'ala bandur madu tinggi selamat kena maya dalam dunia. Tuhan Allah Raja Serga, Allah Ta'ala berkuasa tiapa semua. Kami nyembah nuan, kami beri puji soh nuan. Kami muji nuan ketegal mulia nuan. Tuhan Yesus Kristus anak tunggal Allah apai. Tuhan Allah anak domba Allah Ta'ala. Nuan ti muai dosa manusia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak kanan Allah pai sambut sembiang kami. Laban nuan siku ajak ti kudus. Nuan ajak ti Tuhan. Nuan ajak ti pemadu tinggi. Tuhan Yesus Kristus sama ngoro kudus. Dalam mulia Allah Ta'ala. Amin. Ini sampai ke diletak minggu ke-7 Ista. Allah Ta'ala Raja ti bermulia. Nuan udah ngangkat ke anak tunggal nuan Yesus Kristus ngau. Pemenang besai ngagai perintah nuan ti di serga. Kami besampi ngagai nuan. Anang nejuk ke kami. Nadai penyau tang asuh Roh Kudus nuan. Ngiring kami lalu ngangkat ke kami ngagai endur. Ya ti alai penebus kami. Kristus udah datai dulu. Ya ti hidup lalu megai perintah ngau nuan ngau Roh Kudus ti endang petara siku aja hari dia tu datai ke belama lamaya. Amin. Dia tu kita ininya baca hari Bob Kudus. Baca diambil hari Mazmur 68 1 hingga 10. Awak kala Ta'ala angkat lalu mepar ke musuh ya. Awak kesidak ya ti bergedik ke ya lari ke ya. Baka asap ti terkebu puput ke ribut. Baka nyak mega ia dekat buru sidak. Baka lilian terlelak di padang api. Baka nyak mega sidak ti jahit dekat mati di muat Allah Ta'ala. Tang sidak ti lurus hati dekat anda lalu gagah di muaya. Sidak dekat lantang benar. Berpantuan kala Ta'ala berlagu musia. Randang jalaya tinepan atas rembang. Nama ya Tuhan, gagah bak muaya. Allah Ta'ala ti diau dalam rumah sembiang kudus. Apai ka anak patol lalu, nyaga orang ti balu. Ia merik rumah hendo orang ti seilu-ilu diau. Lalu ngulu ke orang ti kena tutup ngagai penglepas. Tang orang ti ngelaban dekat diau bak mua. Menua ti nadai di wan orang. Allah Ta'ala lebuh nuan ngulu ke nembiak nuan. Berjalai ngemancar menua puang. Dunia berenyang, hujan lalu lapuah. Lapan penatai Allah Ta'ala, bak Sinai. Penatai Allah Ta'ala, Allah Ta'ala orang Israel. Nuan ngasuh hujan labuah, lebat. Lalu muai ke pengerami. Tanah nuan ti udah kunsi. Nembiak nuan berumah dia. Uleh pemanah nuan merik utai ke sida ayat ti serata. Mulia kalapai anak Roh Kudus hari diatuk datai ke belama-lamaya. Amin. The Bible reading is from the book of Acts chapter 1 verse 6 until 14. So, when they met together, they asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? He said to them,
It is not for you to know the times or dates Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. After he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly 2 men dressed in white stood beside them. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus, who has been taken from you into heaven, will come back in the same way you have seen him go into heaven. Then they returned to Jerusalem from the hill called the Mount of Olives, a Sabbath day's walk from the city. When they arrived, they went upstairs to the room where they were staying. Those present were Peter, John, James and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James son of Alphaeus and Simon the Zealot, and Judas son of James. They all joined together constantly in prayer, along with the woman and Mary the mother of Jesus, and with his brothers. This is the word of God. Mari kita berdoa. Bapa kami, terima kasih pada hari ini dan pimpinlah kami dalam pujian. Terima kasih Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amen.
Bacaan Injil pagi ini daripada Injil Yohanes bagi 17 ayat 1 sampai 11. Injil Yohanes bagi 17 ayat 1 sampai 11. Kemuliaan Yesus Kristus Tuhan kita. Injil Yohanes bagi 17 ayat 1. Setelah berkata demikian, Yesus menekadah ke langit lalu berkata, "Ya Bapa, sekarang tibalah saatnya. Muliakanlah anakmu, supaya anakmu pun boleh memuliakan Bapa. Engkau sudah memberikan kuasa atas umat manusia kepada anakmu, supaya anakmu memberi hidup sejati dan kekal kepada semua orang yang engkau serahkan kepadanya. Jika orang mengenal engkau, satu-satunya Allah yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang sudah engkau utus, maka mereka mendapat hidup sejati dan kekal. Aku sudah memuliakan engkau di atas bumi dengan menyelesaikan tugas yang engkau berikan kepadaku. Ya Bapa, muliakanlah aku sekarang dengan kemuliaan yang aku miliki bersama-samamu sebelum dunia ini dijadikan. Aku sudah menunjukkan engkau kepada semua orang dari dunia ini yang engkau serahkan kepadaku. Mereka milikmu, dan engkau menyerahkan mereka kepadaku. Mereka mentaati firman-Mu, dan sekarang mereka tahu bahwa semua yang engkau berikan kepadaku datangnya daripadamu. Kekabaran yang kau berikan kepadaku sudah aku sampaikan kepada mereka, dan mereka menerimanya. Mereka tahu bahwa aku betul-betul datang kepada engkau, dan mereka percaya bahwa engkau mengutus aku. Aku berdoa untuk mereka. Aku tidak berdoa untuk dunia, melainkan untuk semua orang yang sudah engkau serahkan kepadaku, kerana mereka milikmu. Semua milikmu, milikku juga, dan semua milikku, dan semua milikmu, milikku juga. Kemuliaan-Mu dinyatakan melalui mereka. Sekarang aku datang kepadamu. Aku tidak tinggal lagi di dunia, tetapi mereka masih di dunia. Ya Bapa yang suci, jagalah mereka dengan kuasa nama-Mu, nama yang sudah engkau berikan kepadaku, supaya mereka menjadi satu, seperti engkau dan aku juga bersatu. Inilah Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kita. Salam, selamat pagi dan selamat datang ke kebaktian online kita pada minggu ini. Jadi kita masuk minggu pertama selepas kenaikan Tuhan Yesus dan minggu ke-7 selepas minggu Easter. Okay? Minggu Easter. So, kita masih belum dapat guna kambun dan gejat lagi. Jadi kita teruskan kebaktian kita melalui service online di mana pada pagi ini. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, kami bersyukur dan berkasih Tuhan karena kasih kurnia-Mu beri kesempatan pada kami supaya kami boleh tetap ibadah kepada-Mu walaupun kami dihalangkan oleh wabak penyakit COVID-19 ini Tuhan sekarang. Tapi Tuhan, kami bersyukur karena kami masih dapat memuji dan menyembah Kau dan masih boleh berbakti kepada-Mu, mendengar dan kongsi firman-Mu waktu keadaan sukar Tuhan. Jadi Tuhan, kami berdoa Roh Kudus pimpin kami, tolong kami Tuhan agar tak pegang teguh padamu Tuhan, dan pegang ajar-Mu dan mengerti firman-Mu Tuhan, karena firman saja yang boleh berikan hidup sejati dan kekal. Nah kami tahu Tuhan, firman-Mu lebih berkuasa lagi pada penyakit-penyakit yang selalu mengganggu pikiran, hati dan jiwa kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin. Oke, so sekarang adalah minggu ketiga, hari Minggu yang kita masih masih ambil firman Tuhan daripada Tuhan Yesus ketika dia masih berada di bilik atas, di upper room pada malam sebelum dia dikhianati. Okay, dan hanya Injil St. John saja ada mencatatkan perbualan-perbualan ataupun perbincangan Tuhan Yesus di forum atau di bilik atas sebelum dia ditangkap, dibunuh. Okay. Menunjukkan John tahu bahwa pentingnya
kata-kata Tuhan Yesus ni. Dan boleh katalah hampir 20% daripada Injil St. John ni menggunakan kata-kata yang diucapkan oleh Tuhan Yesus. So jelas sekali John yang tulis Injil ni, Yohanes mengetahui bahawa apa yang diucapkan Tuhan Yesus itu sangat penting kepada gerejanya hari ini, dan benda itu memang betul sangat penting. Okay. So pada 2 minggu lepas kita sudah lihat dengan rapat, dengan jelas sembang-sembang perbuatan Tuhan Yesus yang dicatatkan dalam bab 14. Dia kata, janganlah hati kamu risau, dia kata. Kemudian dia sambung balik, dia kata, jika kamu mengasihi aku, turutilah firman-Ku, dia kata. Jadi sangat penting untuk kita menghayati kata-kata Tuhan Yesus ini, dan kita terus ikutkan bacaannya di dalam Injil kita pada pagi ini. Kita tidak tengok bacaannya ataupun ucapannya pada bab 15 ke 16, tapi kita pagi ini terus pergi ke bab 17. Okey, bab 17, dan kita lihat 11 ayat yang pertama ini. Okey, dan 11 ayat pertama ini juga inilah kata-kata yang diucapkan Yesus di bilik atas ataupun di upper room kepada murid-muridnya. Dan kalau kita perhatikan kata-kata ini, kita tengok murid-muridnya sekarang, mereka mendengar dengan jelas ucapan-ucapan Tuhan Yesus ini. Okey, tapi kenapa ucapan-ucapan ini diucapnya terus kepada mereka? Tetapi waktu Yesus bercakap sekarang ini, Yesus bukan cakap lihat mereka bersemuka. Saya percaya bukan itu. Tapi sebaliknya, Yesus menghadap ke atas, ataupun lihat ke atas. Kemudian dia berdoa kepada Bapa di sini. Jadi murid-murid ini, murid-murid Yesus, mereka mendengar macam mana Tuhan Yesus telah berdoa untuk diri dia dan juga berdoa untuk mereka. Okey, so apa yang Yesus ucap sekarang ini dalam petikan baca tadi, ini bukan satu pengajaran ataupun bukannya satu khutbah. Okey, jadi waktu ini tidak ada masa untuk murid-muridnya untuk mengganggu dia, bertanya ada soalan seperti mana yang lakukan dalam bab 13 hingga ke bab 16. Okey, dan selepas itu kita tengok pada petang tu Yesus berdoa lagi, pergi ke taman Getsemani. Tapi kali ini dia bawa hanya 3 orang saja daripada murid-muridnya, dan yang lain tu semua tinggal di belakang. Okey, so itu catatan doa-doa yang tengok Yesus doakan, yang dicatatkan di dalam Injil kita. Okey, so kita tengok apa yang kita boleh belajar daripada doa-doa Tuhan Yesus ini. Dan kita tengok daripada doa Tuhan Yesus ini, kita dapat tahu doa ini boleh beri dorongan pada kita ataupun inspire kita sebelum Tuhan Yesus meninggal kita. Okay. Dalam kurun ke-5 AD ya, seorang bishop daripada Alexandria ataupun Kahira pada sekarang, yang bernama Clement, Bishop Clement, dia mengatakan bahawa doa ini adalah doa seolah Yesus ini jadi seorang imam yang besar atau imam besar yang berdoa untuk umatnya. Dan sejak itulah orang panggil doa ini doa imam agung yang diluahkan Yesus. Ataupun dalam Yesus kata, dalam bahasa Inggris kata Jesus High Priestly Prayer. Jesus Highly Priestly Prayer. So saya fikir tajuk itu sesuai dengan petikan yang kita baca tadi. Kita tengok sini Jesus sebagai anak Allah, dia berdoa kepada Bapa dia. So Jesus ni adalah kata the great high priest ataupun imam yang sangat agung petikan. Okey. Jadi kalau kita baca dalam Perjanjian Lama, kita dapat tahu tengok bahawa ada 3 jawatan kudus yang ditubuhkan oleh
Tuhan Allah ketika itu. Ada 3 jawatan kudus yang penting yang ditubuhkan oleh Tuhan Allah. Dalam bahasa sendiri, Holy Office instituted by God. Okay? So apakah jawatan penting yang ditubuhkan oleh Tuhan Allah ketika itu? Yang pertama ialah Nabi, Prophets. Yang kedua adalah Imam, Padri-Padri. Dan yang ketiga adalah Raja-Raja. Okay? So, orang tidak boleh ambil jawatan itu. Sama ada jawatan Nabi, Imam, atau Raja, ikut sendiri, kehendaknya sendiri. Tidak. Orang itu harus dipanggil. Must be called by God. Baru orang boleh jawatan itu. Sama ada dari Nabi, Imam, Raja, sebagainya. Kemudian apa lagi? Mereka harus diurapi dengan kuasa Roh Kudus. Baru orang tu boleh ambil jawatan yang sangat penting itu. Kalau tidak, dia tidak boleh. Contohnya, kalau kita tengok macam mana Raja David itu mau jadi raja. Bila Raja David mau jadi raja, Tuhan beritahu dengan Nabi Nathan, suruh dia pergi urapi David ketika dia masih kecil lagi ke gembala. Di situ boleh raja. Begitu juga sebelum sebelum David dia nak suruh Saul jadi raja, dia pun panggil Nabi Nathan juga untuk mengurapi dia, Tuhan menyata dia. Jadi boleh dia. Okay? So itu yang Tuhan lakukan dalam penyelaman dulu. Okay? So kita tengok Tuhan Yesus ini, okay. Walaupun Tuhan Yesus ini sempurna, dia boleh ambil jawatan, jawatan 3 jawatan penting ini. Dia juga raja, dia juga imam, dan dia juga nabi. Tetapi pada petikan bacaan ini, kita hanya mau tengok ambil perhatian tugas dia sebagai padri saja, imam saja. Okay, begitu kamu. Walaupun Yesus ini sempurna, dia boleh ambil 3 jawatan itu, nabi, apalagi imam atau padri, dan juga raja. Tetapi hari ini, pagi ini, kita mau tengok peranan yang ambil Tuhan Yesus ini sebagai padri saja. Okay. So apa itu tugas padri ataupun imam kita itu? Okay. Kerja padri ialah dia menjadi pengantara di antara manusia dan Tuhan Allah. Okay. Dia di pengantara, mediator di antara manusia dan Tuhan Allah. Itu tugas padri. Jadi padri ini ataupun imam ni, dia akan bekerja, buat kerjanya di rumah Tuhan, di temple dekat itu. Dia akan terimakan persembahan ataupun sacrifice, utai dengan orang miring, yang dibawa orang kepada yang orang akan bawa ke Tuhan. Jadi imam atau padri itu akan ambil barang yang orang akan persembahan, yang orang akan persembahkan, ataupun dalam bahasa Yaban yang orang kena mengenal miring daripada orang itu. Okey, dan beri kepada Tuhan. Okey, so apakah offering ataupun persembahan yang orang bawa dulu? Ada beberapa persembahan yang penting yang mereka bawa. Pertama sekali ada persembahan bakaran, burnt offering. Kemudian juga persembahan peringatan, memorial offering. Yang benar ni akan diambil dibawa ke Tuhan. Tapi yang paling penting di sini adalah persembahan yang panggil sin offering ataupun persembahan untuk menebuskan dosa kita. So, imam ataupun padri ketika itu, mereka dipanggilkan hamba Tuhan. Dia called servant of God. The servant of God. Jadi, padri ataupun imam ketika itu, dia akan terima beratang yang akan dipersembahkan kepada Tuhan daripada orang itu. Daripada orang itu. Dia akan persembahkan beratang. Dia akan korban beratang itu. Bila ada korban beratang itu, pada buat, dia akan ambil darah itu, dia tuang setengah di sebagian darah itu ditirai di tempat yang maha kudus, dapat holy of the holiest dalam bahasa Inggris. Kemudian sebagian darah ini dia akan tuang kepada orang yang buat dosa itu. Okay, dia buat dosa itu.
So apabila dia sudah buat itu, dia akan bagi itu orang itu, okey, Tuhan sudah mengampunkan dosa-dosa kamu, dia kata. Itulah kerja padri ketika itu. Okey, dan kalau kita baca dekat buku Imamat, di situ tengok adat-adat orang Israel dulu, macam mana padri itu harus menerima akan datang persembahan itu, kemudian dia korban datang itu, kemudian dia buat tugas kan? Tugas pengampunan, kesukaran pada orang yang buat sembahan itu. Okey, itu tugas padri itu, imam. Jadi padri banyak padri-padri ya. Tetapi padri agung satu saja. Banyak padri-padri. Tapi padri agung satu saja. Walau dia padri agung, padri besar, dia juga padri. Jadi begitu tadi ada banyak padri, tetapi high priest ataupun padri yang besar tu hanya satu saja. So apa tugas padri tadi? Tugas padri itu mereka meditate, jadi orang pengantara di antara manusia dan Tuhan. Itu tugas utama padri. Dia jadi pengantara di antara manusia dan Tuhan. Okey. Jadi, tapi apabila kamu jadi imam agung, padri yang besar tadi, kamu bukan melakukan tugas kecil seperti jadi pengantara antara keluarga kamu dengan Tuhan ataupun orang-orang biasa dengan Tuhan ini. Dan tidak begitu. So apa tugas imam agung ni? Tugas imam agung ini dia jadi pengantara seluruh bangsa Israel collectively ya. Dia akan mewakili seluruh bangsa Israel ketika itu, dan dia bawakan benda itu ke Tuhan. Dia kata bangsa Israel buat dosa, dia akan berdoa untuk seluruh bangsa itu kepada Tuhan. Itu tugas atau peranan high priest imam agung dia kata. Okey. Dan untuk pengampunan dosa, imam agung itu akan melakukan perkara ini hanya satu kali saja satu tahun. Dan orang lain tidak boleh melakukan, padri-padri lain tidak melakukan. Okay? Dia tidak boleh melakukan, hanya imam agung, padri agung saja yang boleh melakukan perkara ini, dan perkara ini dilakukannya hanya setahun satu kali lah ya. Pada apa? Pada hari penebusan. Dalam bahasa Inggeris kata Day of Atonement. Jadi padri agung itu akan masuk ke rumah Tuhan, dia pergi ke tempat Maha Kudus, tidak boleh sebarang pergi. Kemudian di situ dia buat perbicaraan ini. Jadi ini sangat serius tentang kekudusan ini. Ya, gitu kamu hanya imam agung boleh pergi itu. Itu sebab kalau kita baca dalam buku Sejarah Lukas bab 1 itu, kamu tengok masa tu Zakaria jadi imam agung. Mereka nak pergi ke tempat Maha Kudus itu. Mereka kena pilih siapa yang layak sana. Kalau tidak, mereka kena undi. Sebab kamu tidak boleh masuk ke hadirat Tuhan dengan sewenang-wenangnya. Tidak boleh. Kalau kita silap-silap, nanti kita boleh mati di situ. Itu sebab Zakaria apabila dia masuk ke situ, dah bisu. Kenapa? Sebab silap sikit saja, dia kurang percaya. Apabila mereka kata isteri dia akan kena. Jadi Zakaria masuk ke tempat Maha Kudus itu, dia boleh bercakap, keluar dia tidak boleh bercakap, dia jadi bisu. Dia jadi bisu selama 9 bulan sampai Zakaria itu, sampai Yohanes itu dilahirkan, baru dia boleh bercakap balik. Jadi sangat penting tugas imam agung ketika itu. Jadi sebegitu tadi, dia bukan jadi pengantara di antara orang biasa ataupun keluarganya ataupun sama lagi perempuan, tapi dia jadi pengantara antara bangsa dia dengan Tuhan, dengan seluruh bangsa Israel ketika itu. Okay. Jadi dia saja, seorang saja yang boleh terima binatang untuk dipersembahkan. Biasanya domba lah, bawa ke rumah Tuhan untuk dikorbankan. Kemudian dia akan sembelih ke binatang itu, dan darah itu nanti kan dia tuang di atas tabut perjanjian. Kenapa tabut perjanjian? Sebab tabut perjanjian itu melambangkan
ada hadirat Tuhan itu. The Ark of Covenant, it is where God Himself is located. Itu ikut adat mereka dulu. Okay? So dengan cara itu, Imam Agung ni akan merebuskan segala dosa bangsa Israel, bangsa negara dia, hanya satu kali saja, dan dia buat kerja itu. Okay? So kalau kita boleh faham kita tu, jadi senanglah, mudahlah untuk kita memahami tugas Tuhan Yesus ini sebagai Imam Agung atau sebagai High Priest. Okay? Kenapa? Sebab Yesus inilah jadi pengantara di antara manusia dan Tuhan Allah. Okay? Tuhan Yesus ini jadi pengantara, mediator di antara manusia dan Tuhan Allah. Okay? Dia telah apa? Dia telah mengkorbankan dirinya sendiri untuk dosa seluruh dunia. Okay? Bukan untuk bangsa Israel saja, khususnya. Okay? Dunia. Dan dia melakukan tugas yang telah dilakukan Imam Agung dalam benua Israel dulu, tetapi dulu Imam Agung negara Israel mereka melakukan hanya untuk bangsa Israel. Tapi apa yang Yesus lakukan ini dilakukan untuk seluruh dunia. Dan lebih besar lagi, Tuhan Yesus ini dia mempersembahkan dirinya sendiri. He offer himself sebagai domba Allah dan mengambil seluruh dosa dunia. Okay, so Yesus ini adalah domba Paskah, Jadi sekarang di bilik atas tu, di Apurum tadi, sebelum dia menyerahkan tubuhnya untuk dikorban, untuk menembuskan, Yesus sekarang dia berdoa. Ya. Jadi kita lihat dia sebagai Imam Agung sekarang ni, dia berdoa untuk diri dia sendiri dan juga dia berdoa untuk murid-muridnya dan juga pada siapa yang percaya kepadanya di dalam dunia ini. Jadi pertama sekali Yesus ini dia berdoa untuk dirinya. Dia kata, Bapa, waktunya sudah sampai untuk anakmu dimuliakan. Dia kata, so anak dimuliakan, nanti kamu mulia. Kenapa dia banyak gunakan waktu ini? Okay, jadi Yesus ini dia banyak gunakan waktu, walaupun tiba saatnya. Dia kata, bila tengok Yesus gunakan tiba saatnya, kita tengok mula Yesus gunakan masa tiba saatnya itu apabila dia menghadiri majlis perkahwinan di Kana. Diingat dalam petikan itu, apabila Mary atau Maria ibunya beritahu pada Yesus masalah mereka kekurangan wine, apa cerita? Kata masa sebelum sampai, dia kata saatnya belum sampai ya untuk melakukan. Okay. Ada maksud Yesus bercakap itu. Dia kata masa belum sampai. Dan kita banyak baca juga bila orang pimpin agama mau menangkap dia, mau melempar dengan batu dan sebagainya, mereka tidak dapat melakukannya. Yesus boleh bolos, berlari celah-celah. Kenapa? Dia kata saatnya belum sampai. Tapi sekarang Yesus kata saatnya sudah sampai. Dia kata mungkin dia tengok, kalau kita boleh bayangkan jam yang tergantung tu untuk yang jam di kayu salib itu sudah ni lah. Sudah tengok masa sampai dan mau dikorban, mau disalibkan. Jadi itu Yesus tengok. Dia kata, Bapa, sekarang dia berdoa. Dia kata, kita tengok, Bapa, sekarang tiba saatnya, muliakanlah anakmu, supaya anakmu pun boleh muliakan kau. Engkau sudah memberi kuasa atas umat manusia kepada umatmu, supaya anakmu memberi hidup sejati dan kekal kepada semua orang yang engkau telah serahkan kepadanya. Okay? So, sekarang sudah tiba saatnya. Untuk apa? Untuk dia anak dimulia dan juga untuk bapa dimulia. Okay? Tiba saatnya untuk anak dimulia dan tiba juga saatnya untuk bapa dimulia. Okay. Kalau kita kata kita memulia orang itu, apa maksudnya? Untuk mulia orang itu artinya kita menghormati orang itu, beri penghormatan pada dia, jaga dia punya martabat, beri respect pada dia. Okay. Dan juga supaya orang lain boleh melihatnya.
So apabila kita gunakan perkataan memulia to qualified itu adalah perkara yang boleh dilihatkan oleh orang lain. Benda itu bukannya private, perkara yang dilakukan secara rahsia ataupun private matter. Tidak. Jadi Jesus ini dia minta supaya dia dimuliakan, dimuliakan. Kemudian supaya kemuliaan itu juga boleh dilihatkan oleh orang lain. Dan apabila orang melihat dia dimuliakan, berlaku orang akan sembah dia. Dan apabila orang sembah dia, berlaku mereka juga akan sembah Bapa yang mengutuskan dia. Apabila Yesus dimuliakan, orang akan lihat dia dan orang akan beri penghormatan dia, orang sembah dia dan orang muliakan dia. Dan apabila orang sembah muliakan dia, orang juga akan mulia Bapa dan juga sang Bapa. Itu maksudnya. So, murid-murid Yesus sekarang, mereka mendengar Yesus berdoa. Dia dengar Yesus berdoa tadi. Dia dengar kata-kata ni. Saya beritahu dengar. Inilah perkara yang berlaku di bilik atas, in the upper room. So, Yesus sekarang, saya beritahu tadi, Yesus sekarang bukan mengajar mereka, bukan lecture mereka, tapi mereka dengar. Kalau dulu bercakap, dia tengok semuka face to face. Tapi sekarang saya percaya Yesus sekarang dia menghadap ke atas. Jadi dia cakap ke atas ni. Jadi murid-murid dengar, dia cakap ini. Ya Bapa, sekarang tibalah saatnya, muliakanlah anakmu supaya anakmu pun boleh memuliakan Bapa. Engkau sudah memberi kuasa atas umat manusia kepada anakmu supaya anakmu memberikan hidup sejati dan kekal kepada semua orang yang engkau serahkan kepadanya. Ayat 3. Jika orang mengenal engkau, satu-satunya Allah yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang sudah engkau utus, maka mereka mendapat hidup sejati kekal. Aku sudah memuliakan engkau di atas bumi dengan menyelesaikan tugas yang engkau berikan kepadaku. So, macam mana Yesus memuliakan Bapa? Yesus memuliakan Bapa dengan menyelesaikan kerja-kerja yang diserahkan Bapa kepadanya. Ayat 5. Ya Bapa, muliakan aku sekarang dengan kemuliaan yang aku miliki bersama-sama sebelum dunia ini jadikan. So, menunjukkan sebelum dunia jadikan dulu, Tuhan Yesus ini juga ada bersama Bapa dan dia telah muliakan. Sekarang dia nak mulia balik. Sebab apa? Apabila dia turun bumi ini, kemuliaan itu sudah tidak ada dia, dan sekarang dia mau ada kemuliaan. Aku sudah menunjuk engkau kepada semua orang di atas dunia ini yang kau serahkan kepadaku. Mereka milikku dan engkau menyerahkan mereka kepadaku. Mereka mentaati firman-Mu dan sekarang mereka tahu bahawa semua yang engkau berikan kepadaku datangnya daripadamu. So, Jesus berdoa untuk mereka dan murid-muridnya telah dengar kataku. Dia kata masanya sudah sampai. Dia kata dah sampai. So dalam fikiran kamu, coba fikir apa agak pendapat murid-murid Tuhan Yesus ketika itu apabila dia dengar sekarang tiba saatnya. Apa agak ada dalam fikiran kamu apabila Yesus bercakap dengan murid-muridnya, apabila Yesus berdoa kata saat sampai. Dalam fikiran kamu apa agak mereka? Apa yang ada pada fikiran murid-muridnya ketika itu? Mungkin murid-muridnya macam kita juga. Oh, sekarang tibanya. Nanti dia akan belasahkan mereka yang tidak menyenangkan dia. Ataupun kita fikir juga mungkin sekarang tiba saatnya untuk menggulingkan kerajaan Rom ini dan membersihkan gereja rumah Tuhan daripada korupsi dan sebagainya. Mungkin juga ada kita pikir, oh sekarang tiba masanya untuk dipanggilkan malaikat-malaikatnya untuk memusnahkan dunia ini dan menubuhkan kerajaan baru. So sebab kita manusia ni, apabila tersebut nama mulia besar, apa selalu pada kita? Apabila kita fikir tentang kebesaran, kemuliaan, apa selalu kita selalu fikirkan kuasa.
kita selalu pikirkan kejayaan, sukses, dan kita selalu pikirkan tentang kemewahan, prosperity. Okay? So itu yang selalu kita mintakan dalam dunia ini. Kita minta, muliakan saya Bapa, berilah saya tubuh yang sehat, muka yang cantik, kejayaan kerja saya boleh bawa kereta yang besar, duit saya selalu penuh saja, dompet selalu penuh kan, supaya saya dapat penghormatan, dapat martabat, penghormatan sebagainya. Itu selalu kalau kita mungkin sifatnya itu baru kita kata oh kita dimuliakan. Okey, kita punya itu. Tapi kita tengok dalam Bible kita, kemuliaan yang Yesus milik tidak macam tu. Okey, tidak macam itu. Tadi kalau kita dalam dunia ni, kita selalu minta berdoa supaya kita senang, dapat jawatan besar, dapat kerja, dapat title, kesenangan sebagainya. Itu baru kemuliaan bagi kita. Okay. Tapi bagi Tuhan Yesus, kemuliaan itu tidak itu. Apa berlaku pada Tuhan Yesus? Dia telah ditangkap. Dia telah ditangkap, dia telah diikat, dia telah dituduh-tuduh yang tidak betul, kan? Itu cara Tuhan memuliakan dia. Dia telah dipandang hina, tidak diterimakan oleh masyarakat, orang pandang rendah pada dia. Okay? Kita tengok macam mana Tuhan Yesus ini dimuliakan dalam kitab Yesaya yang kita selalu baca waktu Good Friday. Kita tengok macam mana Tuhan Yesus ini dimuliakan dalam kitab Nabi Yesaya. Dalam kitab Nabi Yesaya, inilah cara Tuhan Yesus dimuliakan. Nabi Yesaya bagi 53 ayat 3. Dia kata, kita menghina dan menolak dia, dia menderita kesengsaraan dan kesakitan. Tidak seorang pun hendak memandang dia. Kita pun tidak mempedulikan dia. Okey? Itu cara Tuhan Yesus dimuliakan. Kita baca lagi. Kita menghina dan menolak dia, dia menderita kesengsaraan dan kesakitan. Tidak seorang pun hendak memandang dia, kita pun tidak mempedulikan dia. Ayat 4. Padahal penderitaan kitalah yang ditanggungnya, penyakit kitalah yang dideritakannya. Selama ini kita menyangka bahwa penderitaan itu hukum Allah baginya. Tetapi dia dilupai kerana dosa kita. Dia diseksa kerana perbuatan jahat kita. Okay? Itu cara Yesus dimuliakan. Cara Yesus dimuliakan. So sangat pelik cara Yesus ini. Okay. So menunjukkan apa? Menunjukkan cara Tuhan kita ni tidak ikut cara kita. Cara Tuhan ni, jalan Tuhan tidak ikut jalan kita, dan pemikiran Tuhan juga tidak macam pemikiran kita. Okay? Kita berdoa apa berlaku supaya Tuhan akan menyenangkan kita, beri kita kemudahan, beri kita kekayaan, beri kita kemana sebagainya. Itu yang saya doakan. Okay? Mau seluruh dunia. Tapi apa yang Matthew firman, Tuhan firman pada orang dalam Matthew 16 ayat 5. Dia kata, apa gunanya kau miliki seluruh dunia jika nyawa kamu hilang? Itu kata Matthew tau. Tapi bagi kita manusia, kemuliaan itu selalulah. Jadi orang senang dapat kemewahan, kekayaan sebagainya. Okey, tidak. Tapi itu yang berlaku pada Tuhan Yesus. Dia tidak itu. Baik. Tapi kalau kita tidak dapat kekayaan seperti mana yang disebut oleh Matthew 16 perang tadi, apa berlaku? Begitu kamu. Tapi kalau kita boleh berdoa supaya kita hilangkan segala-galanya, harta kita, fame ataupun penghormatan kita, keluarga kita sebagainya, dia di rumah sebagainya. Okay. Dan apa berlaku pada kita? Kalau kita bertobat, jika kita bertobat dan kita beriman pada Tuhan Yesus, apa berlaku? Apabila kita mati di ketik surga atau kan? So itulah kemuliaan yang kita harus dapat di dalam Tuhan, dan Tuhan akan bersukacita sama kita. Okey. So untuk dapat kemuliaan itu macam mana? Apa berlaku? Siapa berdoa untuk kita? So untuk dapat kemuliaan itulah
Tuhan Yesus berdoa untuk kita juga, supaya kita jangan fokus kepada harta dunia saja, tetapi yang penting kita fokus pada Dia, berdoa pada Dia, supaya kita beriman pada Dia. Okey. Jadi cara Tuhan itu bukan ikut cara kita. Yesus dimuliakan melalui penderitaan, kesengsaraan dan kematian. So itulah yang dilakukan oleh Bapa pada Tuhan Yesus dalam dunia ini, dan Dia telah melakukan benda itu dengan sempurna, dengan relanya, dan dengan cara itu Dia telah memuliakan Bapa di surga. Dia telah selesaikan tugasnya. Okey. Dan apabila Dia telah selesai tugasnya berlaku, Tuhan Allah pun telah membangkitkan Dia daripada kematian, dan Dia pun naik dengan kemuliaannya dan sekarang duduk sebelah kanan Allah Bapa. Okey. Dan dengan cara itu semua lutut akan berlutut di depannya, dan semua lidah akan mengaku, sama ada di bumi dan di surga, bahwa Dia adalah Tuhan. Tuhan. Dan itulah kemuliaan yang Tuhan beri kepadanya. Kalau kita baca dalam Filipi bagi 2 ayat 9. Okey. Okey. Jadi itu yang dilakukan oleh Tuhan Yesus untuk memuliakan. Dia melakukan bukan untuk memuliakan diri sendiri, tapi untuk memuliakan Bapa. Dan apabila Dia melakukan itu, baru dapat kemuliaan, dan apabila orang puji Dia, Bapa juga dipuji dan disembah. Okey, disembah. Okey. Jadi ada benda yang sangat penting yang dilakukan oleh Tuhan Yesus ni. Dengan jelas kita tengok juga sini bahawa perhubungan Tuhan Yesus tu dengan Bapa di surga, dia tidak jauh. Maksud saya, mereka mempunyai perhubungan yang intim. Dia sentiasa mentaati Bapa di surga. Okey. So lepas tu tengok Yesus juga telah berdoa untuk kita, untuk umatnya sini, untuk mereka yang percaya padanya. Okey. Kita baca, dia kata, okay, aku sudah memuliakan kau di atas bumi dengan menyelesaikan tugasku, dan engkau berikan kepadaku. Ya Bapa, muliakan aku sekarang dengan kemuliaan yang aku miliki bersama-samamu sebelum dunia ini jadikan. Aku sudah menunjukkan engkau kepada semua orang di dunia ini yang engkau serahkan kepadaku. Mereka milikku, dan engkau menyerahkan mereka kepadaku. Mereka mentaati firman-Mu, dan sekarang mereka tahu bahawa semua yang engkau berikan padaku datangnya daripadamu. Perkabaran yang engkau berikan kepadaku sudah aku sampaikan kepada mereka, dan mereka menerimanya. Mereka tahu bahawa aku betul-betul datang daripada engkau, dan mereka percaya kepada engkau, dan mereka percaya bahawa engkau mengutus aku. Aku berdoa untuk mereka. Aku tidak berdoa untuk dunia, melainkan untuk semua orang yang sudah engkau serahkan padaku. Kerana mereka milikmu, semua milikmu milikku juga, dan semua milikmu milikku juga. Kemuliaanmu dinyatakan melalui mereka. Sekarang aku datang kepadamu. Aku tidak tinggal lagi di dunia, tetapi mereka masih di dunia. Ya Bapa yang suci, jagalah mereka dengan kuasa nama-Mu, nama yang sudah engkau berikan padaku, supaya mereka menjadi satu seperti engkau dan aku juga menjadi satu. So itu Yesus sekarang dia berdoa kepada Bapa untuk kita. Dia berdoa Bapa. Dia kata, aku berdoa untuk mereka, aku tidak berdoa untuk dunia. Apa maksudnya? Dunia itu orang yang belum percaya pada Dia lagi dan belum terima Dia. Dia berdoa untuk orang yang percaya pada Dia. Kenapa? Apabila orang percaya pada Dia, orang itu dia milik Bapa dan juga milik Tuhan Yesus. Dan dia doa supaya kita tidak hilang, supaya tetap jadi miliknya. Okey. Dia berdoa untuk kita sebab kita masih tinggal di dalam dunia ini. Okey. Maksudnya dia berdoa supaya Tuhan Allah kita jaga kita dengan kuasa nama-Nya,
dan juga nama yang Dia telah berikan kepadanya. Okey, supaya kita menjadi satu, supaya Bapa dan Dia juga seperti mana Bapa Dia bersatu. So itu doa yang Yesus beri kepada Bapa. Doa Yesus kepada Bapa untuk kita. Okey, Dia tidak mau menghilang kita. Okey, jadi tengok sini bahawa Allah kita Bapa itu, mereka mempunyai kesatuan yang sangat sempurna dengan sempurna. Dan seperti mana Dia punya kesatuan sempurna, unity perfect, Dia mau juga kita jadi unity perfect. Jadi Dia berdoa kepada kita yang dulu telah hilang di dalam dosa, supaya kita sekarang balik kepada Bapa, jadi milik Bapa, dan kita hidup sebagai anak-anak Allah. Itulah doa yang Yesus beri kepada kita. Okey. So apakah arti doa yang Yesus beri kepada kita tadi? Doa yang Yesus beri kepada kita tadi adalah doa supaya kita memiliki hidup sejati di kekal. Okay? Doa tadi, Dia doa supaya kita memiliki eternal life. Itu doa yang sangat penting yang Yesus beri kepada kita tadi. So itulah doa Imam Agung yang beri kepada kita. Jadi kita harus bersyukur karena kita mempunyai Tuhan Allah yang begitu baik dengan kita, hingga Dia sentiasa berdoa untuk kita. Dia ingin menyelamatkan kita. Okey, menyelamatkan kita. Jadi tengok sini, Dia ingat kita supaya kita sentiasa mempunyai perhatian, tumpuan kepada firman yang kudus. Lebih-lebih lagi sebelum hari Pentecost ini, supaya kita boleh mendengarkannya, dan supaya kita juga boleh mengharap kita dapat sukacita dengan kedatangan Roh Kudus pada hari Pentecost ini. Okey. Jadi Tuhan Yesus ini Dia berdoa kepada kita, supaya Bapa jaga kita, Dia ingatkan kita juga. Supaya apa? Supaya kita juga mengetahui kita mempunyai Allah yang benar, Allah yang betul, yang boleh beri kita hidup sejahtera. So, apakah respon kita apabila kita sudah tahu bahawa Yesus tadi sebagai anak Allah sudah memuliakan Bapa, dan Bapa memuliakan Dia? Jadi bagi saya, respon kita sebagai anak Allah ini, sebagai anak Tuhan, umat yang dimiliki juga, tugas kita yang masih hidupnya juga ialah supaya kita memuliakan Tuhan Allah kita. Kita memuliakan Tuhan Yesus, kita memuliakan Roh Kudus, dan kita juga memuliakan Bapa kita. Amin. Itulah tugas kita. So, mari kita, terutama sekali kita masih dalam musim waktu kerisauan, kesusahan disebab wabak penyakit COVID-19 ini. Kita jangan fokus kepada penyakit saja, kepada kerisauan kita saja. Lebih baik lagi kita harus fokus kepada Tuhan kita. Ingat bahwa Tuhan kita mampu melindungi kita, menjaga kita, dan kita juga harus memuliakannya. Dan saya tadi, bila kita kata memuliakan orang itu tadi, kita beri penghormatan, kita jaga nama Dia, give honor to Him. Apalagi kita jaga nama Dia, kita jaga Dia punya martabat, dan kita respect pada Dia. Dan kemuliaan itu bukan perkara yang kita sembunyikan. Orang lain juga harus boleh melihat kemuliaan itu. So, biarlah orang boleh melihat kemuliaan Tuhan Allah kita melalui cara hidup kita. Dan kita dalam dunia ini yang penuh dengan musuh, orang hidup bermusuh-musuhan sebagainya. So, untuk kita mengekalkan, menguatkan diri kita, marilah kita sentiasa hidup bersatu. Kita berdoa kepada Tuhan supaya kita sentiasa bersatu dengan Allah Anak, Allah Bapa dan Roh Kudus, dan juga bersatu dengan saudara-saudara kita seiman ini, supaya kita boleh melakukan tugas Tuhan dengan yakin, dengan berani dalam dunia yang sentiasa bermusuhan ini. Amin. Pertolongan kita pada pagi ini. Mari kita berdoa.
Bapa di surga dan kuasa, kami bersyukur, terima kasih Tuhan. Karena pada pagi hari ini kami mengetahui kami mempunyai Tuhan Allah yang jadi imam agung kami, yang sentiasa mencintai kami dan sayang kami dan juga berdoa untuk kami Tuhan. Tuhan saya berdoa, Kau pimpin kami, lindung kami Tuhan, kuat kami Tuhan, dan iri kami Tuhan dengan kuasa Roh Kudus Tuhan, supaya kami sendiri juga Tuhan boleh jadi imam-imamu yang jadi raja ini Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur padamu. Dan Tuhan, saya berdoa pada saudara sini, mereka yang bekerja, Kau pimpin mereka, lindungkan mereka Tuhan daripada gejala sosial yang tidak sehat dan daripada pengaruh yang tidak bagus Tuhan. Pimpinkan umat-Mu Tuhan yang berjalan cuti pada minggu ini Tuhan, supaya mereka juga sentiasa mengingati Engkau dan tidak jauh pada Engkau. Dan pada mereka yang telah berjalan jauh pada Engkau Tuhan, hanyut Tuhan di seluruh dunia ini, saya minta Tuhan berdoa supaya ke bawah mereka patah balik kepada pangkal jalan yang betul Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur padamu. Dalam nama Tuhan Yesus kami syukur. Amin. Oke, mari kita sama-sama berdiri, kita baca pengharapan iman kita ataupun nasim kita. Kita baca sama-sama dan kita menghayatikannya. Oke, kita baca sama. Kami percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta surga dan bumi, segala yang dapat dilihat dan yang tidak dapat lihat. Kami percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, diperanakan kekal oleh Bapa, Allah daripada Allah, Cahaya daripada cahaya, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan jadikan, karena dia satu dengan Bapa. Lalunya segala-galanya dijadikan. Demi peringatan kami, dia turun dari surga dengan kuasa Roh Kudus. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kami, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita kematian dan dikebumikan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit menurut nubuat Alkitab. Dia naik ke surga dan duduk di sebelah kanan tangan Bapa. Dia akan kembali dalam kemuliaan menghakimi baik orang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Dan kerjaannya tidak berkesudahan. Kami percaya kepada Roh Kudus, Tuhan dan pemberi nyawa, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermulia. Dia berfirman melalui para nabi. Kami percaya kepada Gereja Katolik, Apostolik yang kudus. Kami mengaku serta pemberian pengampunan dosa. Kami menunggu kebangkitan orang mati dan kehidupan bakal dunia akan datang. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di syurga, kami bersyukur Tuhan kerana kebaikan Engkau Tuhan. Bapa kami berdoa Tuhan agar Engkau Tuhan menyertai gereja Good Shepherd kami Tuhan, di mana ahlinya berada Engkau sertai Tuhan. Engkau pimpin juga pemimpin-pemimpin gereja Tuhan. Engkau sertailah Pastor Doding dan juga Pastor Ben ya Tuhan. Engkau berikan mereka kesihatan yang baik ya Tuhan. Berikan mereka kebijaksanaan Tuhan yang turunnya daripada Engkau Tuhan. Bapa kami di syurga, kami juga berdoa untuk masyarakat kami Tuhan, agar Engkau sentiasa menyertai masyarakat kami Tuhan, terutamanya anak-anak Kristian Good Shepherd ya Tuhan. Engkau memberikan hati yang sentiasa ingat akan Engkau Tuhan. Engkau memberikan hati yang sentiasa dipenuhi dengan Roh Kudus Engkau, kerinduan kepada Engkau Tuhan. Engkau cukupkanlah umat-umat Engkau Tuhan dengan makanan dan minuman seharian Tuhan, seperti mana Engkau mencukupkan umat Israel di padang gurun ya Tuhan. Bapa kami juga berdoa Tuhan agar masyarakat kami Tuhan sentiasa setia kepada Engkau Tuhan dan tidak terdesak mencari bantuan sehingga sanggup menyangkal Engkau ya Yesus. Kami juga berdoa Tuhan agar Engkau campur tangan Tuhan kepada politik negara kami ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar politik negara kami Tuhan terus stabil ya Tuhan, dan kepimpinan negara kami Tuhan diberkati Engkau ya Bapa di syurga. Kami berdoa Tuhan untuk negara dan juga dunia dibebaskan daripada wabak COVID-19 Tuhan.
Ekonomi negara dan dunia juga dipulihkan Tuhan, supaya ramai yang mendapat pekerjaan Tuhan, dan ramai yang akan pulih keadaan ekonomi mereka ya Bapa. Bapa, kami juga berdoa untuk yang sakit Tuhan, Engkau sembuhkan, Engkau berikan penghiburan Tuhan. Berkati mereka dan keluarga mereka Tuhan, supaya mereka terus ingat akan berkat yang Engkau berikan kepada mereka Tuhan. Engkau berkatilah juga jururawat dan doktor yang merawat mereka Tuhan. Ubat-ubatan yang mereka makan Tuhan, Engkau pulihkan mereka Tuhan dengan Roh Kudus Engkau. Bapa, kami juga berdoa Tuhan, agar Engkau terus menyertai barisan hadapan Tuhan. Sertai mereka, lindungi mereka dengan Roh Kudus Engkau ya Tuhan. Bapa, kami bersyukur Tuhan kerana mempunyai Tuhan yang baik seperti Engkau ya Tuhan. Terima kasih Bapa di syurga. Di dalam nama Yesus kami telah nyatakan doa kami. Amin. Bapa kami di syurga, dimuliakan nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam syurga. Beri kami makanan seharian kami, dan ampunilah kesalahan kami seperti kami mengampuni yang bersalah kepada kami. Janganlah masukkan kami ke dalam percubaan, tetapi bebaskan kami daripada kejahatan. Kerana Engkau yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Okey, selamat pagi semua, dan saya percaya saudara-saudara banyak mengikuti perkembangan berita COVID-19 ini, dan saya percaya saudara juga telah dapat tahu bahawa kebanyakan gereja-gereja akan dibuka selepas 10 Jun. Okey, ya. Itu yang telah diumumkan oleh Menteri Keselamatan kita dan juga Menteri Kesihatan. Walau macam kita tunggu surat resmi daripada bisop-bisop kita. Sebab kita Kristian ini banyak di masih gereja ini, jadi lain gereja, lain peraturannya. Kita Anglikan saja pun sudah berpuluh-puluh gereja. Jadi kita mau tengok dapat surat resmi. Tapi kita berdoalah supaya kita boleh guna gereja ini dengan waktu yang terdekat. Dan mengikut permintaan mereka daripada meeting, dia kata hanya 30 orang saja boleh datang kepada gereja dan adakan satu kebaktian saja. So, nampaknya kalau itu kita akan masih teruskan lagi kita servis online ni, sebab bukan semua orang boleh datang ke gereja pada waktu itu. Okey. Baik. Dan selain itu, dengan masa dekat juga saya minta kurang-kurang ada 10 orang dewasa untuk kita bersihkan gereja kita sebelum digunakan bersih. Tapi saya minta orang dewasa lah, sama ada laki ataupun ibu-ibu, dan jangan bawa anak-anak kecil, anak kecil. Dan untuk kebaktian kita juga, kalau kita sudah buka gereja nanti, saya ingatkan saudara, kalau kamu ada sakit-sakit, tidak kira sakit apalah, saya minta supaya tak payah datang ke gereja. Dan kalau kamu sudah berumur tua pada saya, tak payah datang ke gereja. Okey. Kalau kamu biar 12 tahun bawah juga, stay at home dulu. Jadi satu hari kita pergi kerja. Okay. Jadi ya memang kita minat pergi kerja. Tapi saya sebagai padri kamu juga, saya kena jaga kamu sebagai domba-domba tentang kesihatan kamu. Itu penting. Jadi kamu jangan risau sama ada beli gereja dah. Terus saya beritahu kamu dulu, kamu jangan jadi ahli gereja saja. Walaupun itu bagus. Yang lebih bagus lagi, saya minta supaya kamu jadi gereja. You must be a church. Jadi gereja. So, kalau kamu tahu apa maksud jadi gereja, itu artinya Roh Kudus ada sama kamu, Tuhan ada bersama kamu. So, di mana-mana saja pergi, kamu adalah gereja. Jadi kita boleh memuji menyembah Tuhan di mana-mana saja. Amin. Itu sangat penting. Kamu harus jadi gereja, ingat Tuhan, terima Tuhan. Okay. Dan kita berterima kasih, bersyukur juga kepada orang yang telah beri sumbangan secara pribadi untuk bantu mereka yang kurang mampu, yang tidak kurang dapat pendapatan sebabkan perintah kawal gerakan ini yang bersyarat ini yang bekerja. Jadi kalau ada saudara yang betul-betul tidak dapat makan, susah,
Jangan segan-segan jumpa pastor. So kita akan tolong kamu walaupun tidak banyak, tapi dapat tolong sikit-sikit. Okey? Okey. Itulah usaha kita untuk jaga kamu, untuk jaga, bukan jaga kamu saja, jaga semua ahli gereja kita, secara rohani, jasmani, dan juga keperluan kita. Okey. Okey, tentang pemberi. Jadi beberapa minggu lepas ada beritahu kita kena pemberi. Walaupun kita tidak ada kebaktian bangunan gereja ini, tapi kamu fahamlah, kita ada bil-bil kita bayar juga, bil elektrik, bil api, cukai pitu kita bayar. Kita kena beri sumbangan pada daysis juga. Jadi kita tetap beri inilah. Saya tidak suruh kamu beri banyak lah. Saya pun faham, kebanyakan tidak kerja. Tapi yang bekerja tu, berilah lebih sedikit. Yang belum kerja tu jangan susah, jangan susah. Kamu tidak beri bulan ini, is alright, Tuhan tahu. Yang saya minta kamu berikan senang hati. So nanti kamu dapat kerja, dapat bonus, mungkin tahun depan ke, mas tu kau berilah banyak, jangan susah. Tapi kita tetap beri. Jadi kamu beri dekat wakil taman-taman kamu. Kalau ke Pentong, wakil Pentong sana, Lerida kita Richard, Kak Kota Putri, Sister Nanyi, dekat kawasan Jelatang sana, Sister Nano ataupun Jenisi, Kak Kota Masai, kemudian beri ke Lerida Jemila dan juga waden kita Mr. Gani, Sri Alam beri ke Mr. Daniel Chi, Taman Sentek ini beri dekat, kalau kawasan Kenari sana beri dekat Sister Sujin dekat sana. Sebab Sentek ini besar dan seminta Sister Adelina kontak kawasan kutip untuk kawasan Kijang, kawasan Kelang dan juga Nusa Damai. Okey, Ciku Duku beri dekat Sister C, persembahan kamu. Okey, dan kalau itu persembahan yang khusus, saya minta kamu masuk envelope khususlah maksud saya. Kalau itu fund untuk Women Fellowship, tulis itu nama kamu untuk Women Fellowship. Senang bagi-bagi itu. Kalau itu main fellowshipnya, ini untuk main fellowship. Kalau itu persembahan untuk music ministry, untuk music ministry tulis itu, dan untuk apa sajalah youth. Kalau itu tidak ada apa-apa, saya anggap itu free offering saja. Okey. So kita sama-sama tunaikan kewajipan kita, Tidak banyak, tapi kita buat sedikit. Okey. Itu saja. Terima kasih. Kristus Raja kita menjadi kamu setia dan kuat serta melaksanakan kehendak-Nya agar kamu dapat memerintah dengannya dalam kemuliaan-Nya dan berkat alam kuasa Allah Bapa, Allah Anak Kudus serta kamu daripada sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera melayani mengasihi Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Itulah
dilahirkan